Tove video along ason son kedon atum ning ta kang meme, ning ta oi meme. Lapen mathanei ma pusi ne mathadam, arnam kopi aphansi phu kipilo di. Kalanglo anuttin amat ke kematha ingtangpetpe. Voiphit sita nangsopi apok abang ke asap oke, kachijinso abang donei ma pusi ne mathadam. Jo lake di Karbi binong pulo ke jo lang jo. Karbi atum lo. Sita hala ke post abang hedi arong amen abang toktedet. Jo. Inut bang dum do hedi, chinidunde pine post ri pu he Karbi kali pu, Karbi binek jo lake Karbi binong. Lalo bono sudah yo lalo yo. Lake. Lasi lason atum aphan ke di post ri kalilo, post nangpu patherak nangpo, pirthe adang monit ta pachini nangji lake. Lapen athema hedi, lason atum inut banghini kedokok ajoine si pirthe ke di lapuson dambomlo. Laso ateng pulo tangte, man lason kematha ajoine si neke aphrang pen ta hedi, ne hem so-arloso aphan ne biponpe ahok lang. Mathe ne chini, itum methang si chechinilo ke di, ipi an kosonsi keme keheno ma, kosonsi ipiso keme keheno ma ke chechinilo. Laso apotsi ne hem monit ave thomkep ta, mane aso aphan ne arloso aphan kebipon pave don atum. Aphrang dolo sita kephotanglo lake. Alam ta ne thanthelo lake. Kephotanglo pulote nanglitum chinilo. Aphrang bilo hedi pi do hedi sita kephotanglo. Jo kephotang pulote nangtum chinilo, dak kopine dolo. Lasi ne bang aso aphan bipe. Non son son biponkokpo pulote asopi apok aphan ta jongsi chebasi se pulote koson lake ante. Dak ke pirthe ke avelo mati de. Lasi lason atum aphan ke hedi post pe kalilo, areng ta pasolo mati, mepiklo pu abang lo neke. La-an so se si an ke sar non aphutar lo kave ante chunghakpo. Arnam monit atum kematha, matha atum dodo. Pirthe non chithe kule choche juije te klemkle te pu laso alam kali, ante kechunu horum ta do, hi ta do, ja ta do dak. Sitame la-an cholapo ma ante, pi apotsi arnam itum aphan ne phutar lo kebilo ante. Oh, lake me heno lake pabhagje aphansi arnam iphu nangbilo ante. Oh, ladak ke nang chomelo pra nang hulong pra nangmi long chiphin rong pu ke kalilo mati lake. Arnam pinchonglo, nang phutar lok dolo, iphu pamathaji aphansi me heno bhagi aphansi iphu pilo. Lasi lason atum do pulo hedi pirthe dosung odon atum. Lasi neli jong he monit ave hem sita hedi, lagile thiji te thijoi. Sitame ne osomar banghini pen bhere ke ne bangjok aphan ta dim klongpet pon thekthe ne. Ahok pe lala. Lagile ne thi te thilolo. Di, reng-ak te reng-aklo. Arnam aridenglo lake. Sitame mane aphansi biponsi, mane aphan son puke neke klemkle don atum. Aphrang kebitang hedi kephotanglo, kephotang pulote chinino lake. Lasi lason atum ke asopi le do sita, ale ta ave, asopo le do sita, ale ave sa, arloso non pinso non. La, alok hai chechinine, akorpu chechinine, atum chebajetje atum an ke hedi, latum ta lasonsi manpo. La asomar atum aphan anta bajetjelo lasi. Chire ne pirthe along non monit me parpe. Lasi, lason atum aphan pute pasu dang nangpo kangsai ta neke matha ateng pulo ta chokchedet tahai, tangte video ke la-anchotlo, dome thakme, kardom.